Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Bye.
Ini kilal itu sa Purwadi ya di Muntay. Kilala mo? Nabo mga diwat tayo ko ano.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Neomita niyan. Lahat na doon. Ada na ako Neomita niyan. Ini subuh si masih rana mga jotoro pakan duwe sa dua telo pata di mana pitu walo gay panama mae udie ta elon yang dua wana to atan dia na kata lili pate dei dua ini so dua puta wa ka Ano na siya?